limite في l'infini elle tend vers 0 donc les conditions محققين فيها. بالنسبة للكوسينوس دو U خصني ندير la valeur absolue de l'intégrale du cosinus de U majorée بواحد لو غيال. donc هاد la valeur absolue de l'intégrale du cosinus de U غادي تماجورا لينا بلو 2. la signification ديال هادي ولا الجوستيفيكاسيون راه دارتها احلام في الكور وعاودي عاوتاني كتباتها. عندك هذاك الانتغرال ديال الفالور ابسولو ديال الكوس البريميتيف ديالو هي السينوس ما تحسبش الانتغرال انت ما تحسبوش باغيين اونكادري دونك عندنا البريميتيف ديالو هي السينوس غتولي ليا هي السينوس دو الاكس ما تحسبش الليميت في الانفيني انا بغيت غير لونكادرون غتولي ليا السينوس دو الاكس موان سينوس دو 1 il est inférieur la valeur حيت سينوس دو اكس inférieur ل 1 la valeur absolue de 1 valeur absolue et sinus de 1 la même chose donc la valeur absolue غتولي inférieure la valeur absolue de 1 plus la valeur absolue de 1 donc égale à 2 donc l'intégral هذا la valeur absolue de l'intégral il est inférieur à 2 majoré par le 2 واش مفهومه هذه c'est bon d'abord لقيناها majoré par le 2 ولقينا les conditions à la 1 sur 2 la racine de U donc d'après la règle d'Abel on dit que l'intégrale converge مفهوم دابا هاد القضيه ولا كان l'intégrale de 1 plus l'infini de cosinus de U sur 2 la racine de U de U converge et puisque est de la même nature que l'intégrale de 0 à l'infini ديال cosinus de x carré alors on dit que هذاك l'intégrale de 0 à l'infini de cosinus de x carré converge aussi c'est bon ياك بالنسبه صافي ندوزو لا دوزيام كيسيون واش واضحه ندوزو لا دوزيام كيسيون داكوغ بالنسبه لا كيسيون 2 شنو كتقول لنا لا كيسيون واش absolument convergente ou non المهم هي اصلا قال لك montrer que les deux intégrales ne sont pas absolument convergentes donc غادي نمونطريو حنا بان الانتغرال ديال cosinus de x carré de 0 à l'infini il n'est pas absolument convergent فوالا دابا ما عرفتش كاع اصلا واش دار لا كوريكسيون ولا ما دارهاش راه ما بينش ليا دايرها هنايا اصلا واش لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش ما كاينش الكوريجي ديال الدوزيام كيسيون دونك حنا غادي حيت اصلا كنا ناقشناها في الكور ما عرفتش واش ناقشناها ولا ما ناقشناهاش المهم غادي نديروها عندنا الانتغرال شوفها ليلى الانتغرال ماشي شغل ما عقلتش واش بدل ولا ما بدلش الانتغرال دو 0 à l'infini de cosinus de x carré de x عندها même nature que l'intégrale de 1 à plus l'infini de cosinus de u sur 2 la racine de u انا كنétudier غير la convergence ديال l'intégrale de 1 à l'infini de cosinus de u sur 2 la racine de u puisque عندهم même nature انا ماشي شغل البروف واش بدل من 0 ولا 1 من الاول حيت عندهم même nature انا غير étudier la convergence هذه كانت convergente نقول الاخرى converge كانت diverge نقول الاخرى diverge راه عندهم même nature مفهومه ليلى داكوغ دابا غادي نشوفوا واش absolument convergente ولا لا هذه متاكده درناها في الكور وراه لا ماجوريتي غتعقل عليها درناها في واحد الحصه قلنا لا فالور ابسولو دو كوس il est supérieur ou égal à le cosinus au carré احلام واقيلا نيت هي اللي كانت عطات لا رومارك لا فالور ابسولو دو كوسينوس il est supérieur ou égal à le cosinus au carré واش متفقين معايا عافاكم دونك كلشي تفكر هذه راه قلناها وقفنا عليها شي 10 دقائق دونك صافي راه ما غاديش نناقشوها حيت راه اصلا درناها في الكل دونك عندنا لا فالور ابسولو دو كوسينوس il est supérieur ou égal à le cosinus au carré ياك ما نساوش حنا باننا كنيتوديو لا كونفرجونس دو كوسينوس دو u sur 2 racine de u عندي لا فالور ابسولو دو كوسينوس دو u il est supérieur ou égal à le cosinus بلاتي باش نتفقوا دزنا لا دوزيام كيسيون يعني دابا تنيتوديو واش اسكي لي absolument convergente ou non
غادي نétudier l'intégrale de 1 à l'infini ديال la valeur absolue du cosinus de u sur 2 la racine de u. La valeur absolue ديال 2 la racine de u هي 2 la racine de u. بقات غير la valeur absolue du cos هي اللي غنديرها entre valeur absolue. إلا لقيت هذا absolument convergente كنقول l'autre absolument convergente حيت عندهم même nature. لقيتو نو غنقول بأن l'intégrale de 0 à l'infini حتى هو n'est pas absolument convergent. متفقين؟ واش متفق معايا؟ La valeur absolue du cos il est supérieur ou égal à le cosinus au carré. Donc غندير واحد l'encadrement تبعوا معايا. عندي la valeur absolue le cosinus carré il est inférieur ou égal à la valeur absolue du cos. Donc غنقسم على 2 la racine de u غتولي ليا هي la valeur absolue du cos il est sur 2 la racine de u il est supérieur ou égal à le cosinus au carré sur 2 la racine de u. Et le cosinus au carré il y a 1 plus cos de x sur 2. Le cosinus au carré de x c'est une relation trigonométrique égale à 1 plus cosinus de x sur 2. واش متبعين معايا؟ ولا نكتبها ونبريزونطيوها. واخا غنكتب دونك اتوندي واحد شويه بين ما كتبتها.